Son Jesus Karena Engkau telah menghantarkan anakmu to Yesus die on the cross for our sins. mati di kayu salib bagi dosa We kami. thank you, Lord Jesus, Kami berterima kasih Tuhan for your Yesus forgiveness of our sins. karena Engkau mengampuni dosa kami. That we are called Kami dipanggil as your son, Father, anak-anakmu Tuhan. as your children. Sebagai anakmu, We thank you, Lord. kami berterima kasih Even Tuhan. as we come and worship you, Dalam kami datang untuk menyembah Engkau, we ask the Lord, kami minta Tuhan, your Holy Spirit minister to us Roh Kudus-Mu untuk melayani kami in your very special way. dalam cara yang istimewa. Strengthen our faith in you. Kuatkanlah iman kami di dalam Engkau. In Jesus' name we pray. Dalam nama Yesus kami berdoa. Now, we would like to invite Sharon to come forward and lead us in a time of praise and worship. Kita jemput Sharon untuk membimbing kita, melayani kita dalam pujian dan sembah. And then after that, we have a time of Word of God. Dan lepas itu kita mendengar firman Tuhan. Now, Sharon, you come. Engkau sungguh baik.
thank you, God, Kami berterima kasih Tuhan that you reign forever. karena Engkau memerintah You selama-lamanya. reign in heaven, Engkau memerintah di surga. and we want to praise you Kami ingin memujikan Engkau and worship you. dan menyembah Engkau. In Jesus' name we pray. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amen. Amen. This morning, Pada pagi ini, I want to thank God saya ingin berterima kasih kepada Tuhan for bringing the young people karena membawakan orang muda, anak muda kita under the leadership of Jeremy di bawah kepimpinan Jeremy to assist us in this recording. dalam kita membuat recording ini. And we want to thank them all this morning. Dan kita berterima kasih kepada semua mereka pada As pagi this is ini. our first time Ini adalah kali pertama kita recording the service and the message, membuatkan recording kepada kebaktian dan khotbah kita. I'm sure we'll make some mistake here and there, Saya percaya kita akan membuat kesilapan sini sana, but just hope that you bear with us. tapi kita harap kamu tahankan bersama kami. So this morning, brothers and sisters, Pada pagi ini, saudara-saudari, I would like to say the word of God from Philemon chapter 1 verse 1 to 7. saya ingin mengkongsikan firman Tuhan daripada buku Filemon daripada bab 1 sampai 7. As our service is in bilingual, Kerana kebaktian kita dalam dua bahasa to meet the needs of the congregation, untuk memenuhi keperluan anggota gereja kita, so we will have English and translated into Bahasa Malaysia. kita akan adakan dalam bahasa Inggeris dan kemudian dalam bahasa Malaysia. Philemon chapter 1 verse 17. Filemon bab 1 ayat 1 sampai 7. Paul, a prisoner of Christ Jesus, and Timothy, our brother. Dari Paulus, seorang hukuman kerana Kristus Yesus, dan dari Timotius, saudara kita, To Philemon, our dear friends and fellow worker. kepada Filemon yang kekasih, teman sekerja kami. Also to Appia, our sister, and Archippus, our fellow soldier. Dan kepada Afia, saudara perempuan kita, dan kepada Archippus, teman seperjuangan kita, And to the church that meets in your house. dan kepada jemaat yang bertemu di rumah kamu. Grace and peace to you Kasih karunia dan damai sejahtera from God our Father dari Allah Bapa kita and the Lord Jesus Christ. dan Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. I always thank my God as I remember you in my prayers. Aku mengucapkan syukur kepada Allahku setiap kali aku mengingatkan engkau dalam doaku. Because I hear about your love for all His holy people and your faith in the Lord Jesus. Kerana aku mendengar tentang kasihmu kepada semua orang kudus dan tentang imanmu kepada Tuhan Yesus. I pray that your partner with us in the faith may be effective in deepening your understanding of every good thing we say for the sake of Christ. Dan aku berdoa agar persekutuanmu di dalam iman turut mengerjakan pengetahuan akan yang baik di antara kita untuk Kristus. Your love has given me great joy and encouragement. Dari kasihmu sudah memperolehkan kegembiraan besar dan kekuatan, Because you, brother, sebab hatimu, have refreshed the hearts of the Lord's people. sebab hati orang-orang kudus telah kau hiburkan, saudaraku. Brothers, there are two things that is outstanding from this short passage. Saudara-saudari, ada dua perkara yang muncul di dalam petikan ini. In fact, the book of Philemon is only one chapter, Buku Filemon ini hanya satu bab sahaja, but it has important content for us to understand. tetapi banyak isi kandungannya yang begitu penting bagi kita. From the passage that we read just now, Daripada petikan yang kita telah baca, there are two things that we need to learn and understand this morning, ada dua perkara yang kita perlu belajar dan pahami pada pagi ini. which I feel
make Paul want to thank God whenever he heard about this of the small church in that meets in Philemon's house. Yang membuatkan Paulus begitu bersyukur kepada Tuhan setiap kali dia mengingatkan jemaat yang begitu kecil bertemu di dalam rumah Filemon. It is these two characters that whenever he prayed to God, Ada dua sifat yang dia selalu sebutkan. he always thank God for this. Apabila dia berdoa, dia selalu bersyukur kepada Tuhan atas dua perkaranya. Remember, Paul at the time was in prison, Ingat pada masa itu Paulus di dalam penjara so he wrote this letter dan dia menuliskan surat ini to thank the church who meets in the house of Philemon. untuk berterima kasih kepada jemaat yang berkumpul di rumah Filemon. These two things about their faith in Christ Ada perkara yang dua ini adalah iman mereka di dalam Kristus and the love for all God's people. dan kasih mereka kepada semua orang kudus. And that encouraged him. Itu yang That's mendorongkan why I dia. want to thank God for these two characters that the church that meet in Philemon's house give him give his heart to worship God and thank God. Oleh itu dia sentiasa menyebutkan dua perkara ini yang dia bersyukur kepada Tuhan setiap kali dia berdoa kepada Tuhan. Their faith in the Lord Jesus Yang pertama adalah iman mereka di dalam and Kristus. the love for all God's people. Yang kedua adalah kasihnya mereka kepada semua orang kudus. Last Thursday we heard testimony from our missionaries in Laos through Zoom. Kamis yang lalu kita telah mendengar kesaksian misioneri kita yang kita bantu di Laos. And God is doing wonderful works through them. Tuhan sedang melakukan perkara yang ajaib melalui mereka. There are many young people reach out for our Lord Jesus. Ramai orang muda mereka hubungi ataupun mereka layani untuk Tuhan Yesus. Remember that we support Brother Emmanuel and the family who works in Laos. Kita ingat kita membantukan Emmanuel dan keluarganya yang melayani di Laos. Even in a short period, Dalam masa yang pendek that sahaja, many young people came to know the Lord through the work there. ramai orang muda yang telah mengenali dan datang kepada Tuhan Yesus melalui pelayanan Not mereka. only that, now there are 3 young people studying in the Bible school. Bukan itu sahaja, ada 3 orang muda yang dari sana yang sedang belajar di kolej-kolej Alkitab. Which I believe after the completion in the studies, Saya percaya selepas mereka habiskan pelajaran mereka, they will come back and serve in the local church. mereka akan balik dan mereka akan melayani di tempat gereja tempatan. Like Paul, Seperti Paulus, after I heard this, selepas saya dengarkan ini, and I thank God for the wonderful work they're doing in Laos. dan saya juga berterima kasih kepada Tuhan kerana atas pekerjaan yang ajaib yang mereka lakukan di Laos. So brothers and sisters, Saudara-saudari, we will talk about faith. kita bicara tentang iman. It is it's a doctrine of in the Christian life. Ini adalah pengajaran di dalam hidup kita sebagai orang Kristen. Faith is basically the acceptance of our Lord Jesus Christ Lordship. Iman berarti kita menerimakan Tuhan Yesus sebagai Tuhan di dalam hidup kita. In Acts chapter 4 verse 12, Dalam Kisah Para Rasul 4 ayat the 12, Bible said there is no salvation in no one else. Alkitab mengatakan tidak ada keselamatan di dalam nama-nama sesiapa pun selain daripada Yesus. For there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. Tidak ada nama yang lain yang di bawah kolong langit ini di mana kita diselamatkan. So in Christian, Dalam Kristen, our faith is in the Lordship of our Lord Jesus. iman kita adalah dalam ketuhanan Tuhan It Yesus. is only in Him Hanya di dalam Dia we can have life. kita dapat We hidup. can have
forgiveness of sin, Kita mendapat pengampunan daripada dosa and we kita. can have hope. Dan kita mempunyai harapan. When somebody say that he is a Christian Kalau seseorang itu mengatakan dia adalah seorang Kristen and has faith, dan mempunyai iman, but basically does he know what he means that he has faith? sebagai dasarnya adakah dia mengetahui apa yang dia katakan dia mempunyai iman? So we would like to study a bit detail of what faith means. Kita akan belajar lebih dalam apa artinya iman. Faith means Iman berarti it is trusting commitment, a commitment of person to Jesus Christ as the Lord of his life. adalah percaya dan menyerahkan hidupnya kepada Tuhan Yesus sebagai Tuhannya. And also it is the removal one sin from all other religious allegiance. Itu juga berarti dia berpisah daripada dosanya yang mengagungkan agama-agama ataupun kepercayaan-kepercayaan lain. If mean he gave his life totally to our Lord Jesus. Berarti dia menyerah sepenuhnya hidupnya kepada Tuhan Yesus. If someone say that he has faith in God, Kalau seseorang mengatakan dia ada iman di dalam Tuhan, but half of his life worship other God. tetapi setengah hidupnya dia serahkan dan menyembahkan Allah yang lain. For example, one foot in God Contohnya satu kakinya di dalam Tuhan and one foot in Feng Shui. dan satu kakinya yang lain itu dalam percaya kepada Feng Shui. That is not genuine faith. Itu bukannya iman yang tulen. Faith only in our Lord Jesus Christ. Iman sahaja di dalam Tuhan Yesus In Kristus. 1 Thessalonians chapter 1 verse 9, Dari 1 Tesalonika 1 ayat 9, for they keep talking about the wonderful welcome you gave us, di mana orang menceritakan cara kamu menerima kami dengan baik and how you turn away from idols to serve the living and true God. dan bagaimana kamu berbalik dari berhala-berhala kepada Allah untuk melayani Allah yang hidup dan yang benar. That's why Paul was telling to the church of Thessalonians. Oleh itu Paulus berkata kepada gereja di Tesalonika, Faith in God means iman di dalam Tuhan berarti leave other idols. tinggalkan semua Put berhala-berhala our lain trust only in our Lord Jesus. dan percaya hanya kepada Tuhan Yesus Kristus Now that kita. is faith. Itu adalah iman. The second thing about faith is include a personal relationship with God. Perkara yang kedua adalah tentang iman ialah mempunyai persekutuan pribadi dengan Tuhan. It is a trust and Adalah dependence on Him, kepercayaan dan kita bergantung hanya kepada Dia, on only God. hanya Tuhan. In Isaiah chapter 40 verse 31, Yesaya 40 ayat 31 mengatakan, but those who hope in the Lord will renew their strength. tetapi orang-orang yang percaya kepada Tuhan akan dikuatkan, memberi kekuatan baru. They will soar on wings like eagles. Mereka seumpama Raja Wali yang naik terbang. They will run and not grow weary. Terbang dengan kekuatan sayapnya, mereka berlari dan tidak menjadi lesu. They will walk and not by faith. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Now in the Old Testament, Dalam perjanjian lama, the concept of faith, konsep iman, three other words that use of faith. ada 3 perkataan yang digunakan untuk mengatakan iman. The first one, Yang pertama ialah the fear of God. takut akan Tuhan. In Psalm chapter 111 verse 10, Mazmur 111 ayat 10 he said, the mengatakan, fear of the Lord is the beginning of wisdom. takut akan Tuhan merupakan permulaan hikmat. All those who practice it have a good understanding. Semua orang yang melakukannya berakal budi yang baik. His praise endure forever. Puji-pujian kepadanya tetap untuk In selamanya. other words, if we say that we have faith in God, Dalam perkataan lain, kalau kita mengatakan kita mempunyai iman di dalam Tuhan, we fear God.
kita takut akan Tuhan. How do we fear? Bagaimana kita takut? What do we mean we fear God? Apa artinya kita mengatakan kita takut akan Tuhan? For example, Contohnya, if we are on the road, kalau kita di jalan we raya, have traffic rules. kita ada peraturan jalan raya. If it red, Kalau lampu isyarat itu merah, we stop. kita berhenti. If it orange, Kalau dia jingga, we get ready. kita bersedia. If it green, Kalau dia hijau, we move. kita jalan. We follow the rules. Kita ikutkan We peraturannya. mean we are scared of the authorities. Berarti kita takut akan Authorities. authority. And the second part, Yang kedua, trust of God itu percaya kepada Tuhan or believe in God. ataupun percaya dan kepada Tuhan. In 2 Chronicles chapter 20 verse 20, 2 Tawarik 20 ayat 20 and mengatakan, this is what Josaphat said. ini yang Yosafat katakan. All they rose early in the morning, Keesokan harinya pagi-pagi mereka maju menuju padang went out gurun, into the wilderness of Tekoa. menuju kepada gurun Tekoa. And as they went out, Ketika mereka hendak berangkat, Josaphat stood and said, berdirilah Yosafat dan berkata, Hear me, O Judah, and O you inhabitants of Jerusalem. dengar, hai Yehuda dan penduduk Yerusalem. Believe or trust in the Lord your God, Percayalah kepada Tuhan Allahmu, and you will be established. dan kamu akan tetap teguh. Believe in his prophet, Percayalah kepada nabi-nabinya, and you shall prosper. dan kamu akan berhasil. Second thing in the Old Testament about faith is trust Dan perkara yang kedua di dalam perjanjian lama adalah percaya, and believe bergantung. or believe. Percaya atau And here we bergantung. see in this 2 Chronicles chapter 20, Kita melihat dalam Tawarik And Jo- 20 ini mengatakan, Josaphat Yosafat katakan facing his enemies. berdepan dengan musuhnya. The enemies coming Musuhnya datang to fight him, untuk memerangi dia, and the people dan of orang-orangnya Judah. dan orang di Yudea. He said, "Oh, you people," he said, Dan dia mengatakan, hai kamu semua, "believe or trust in the Lord your God, percayalah dan bergantunglah kepada Allahmu, and you shall be established. dan kamu akan tetap teguh. Believe in his prophet, Percayalah kepada nabi-nabinya, you shall prosper." dan kamu akan berhasil. So what they did, they believed God. Apa yang mereka lakukan, Only mereka God can percaya deliver them. percaya pada Tuhan. Hanya Tuhan boleh menolong mereka. And true enough, Dan betul, Josaphat and the people of Judah won this war. Yosafat dan penduduk Yudea menang The third word peperangan ini. used in Old Testament about faith is Perkara yang ketiga yang perkataan yang digunakan dalam Alkitab adalah obedience to God. mentaati Tuhan. In Exodus chapter 19 verse 5, Keluaran 19 ayat 5 mengatakan, and God said, Tuhan katakan, "Now therefore, jadi sekarang if you will indeed obey my voice jika kamu sungguh-sungguh mendengar dan mentaati firman-Ku and keep my covenant, dan berpegang pada perjanjian-Ku, you shall be a special treasure to me and above all the people." maka kamu akan menjadi kesayanganku sendiri dari antara segala bangsa, For all the earth is mine. sebab akulah empunya seluruh That's dunia. why God talked to Moses. Oleh itu Tuhan berfirman If you kepada obey Musa, me, kalau kamu taat tell kepada the people firman-Ku, of the Israelis, beritahulah orang Israel, if you obey me, kalau kamu taat kepadaku, you will become his treasure kamu akan menjadi above all the kesayangannya people of the world. dari antara segala bangsa di dunia. And brothers and sisters, Saudara-saudari, we see kita lihat in this Old Testament, dalam perjanjian lama, faith has very important meaning for them. iman mempunyai arti yang penting sekali bagi mereka And for us dan today, bagi kita pada hari ini. faith means Iman berarti fear God,
takut akan Tuhan, trust in God, percaya dan bergantung kepada Tuhan, and obedient to God. dan taat kepada Tuhan. The Bible in 2 Corinthians chapter 5 verse 7 says, Alkitab dalam 2 Korintus 5 ayat 7 mengatakan, "For we live by faith, sebab kita hidup kerana percaya, not by sight." bukan kerana melihat. If we have faith, Kalau kita mempunyai iman, percaya, we fear God, kita takut akan Tuhan, trust God, dan percaya and dan obedience bergantung to His kepadanya, word. dan taat setia kepada That firman-Nya. is basically faith. Itu adalah pada We dasarnya trust in iman. the Lordship of our Lord Jesus Christ. Kita percaya kepada ketuhanan Tuhan Yesus Kristus. In James chapter 2 verse 14, Yakobus 2 ayat 14, "What good it is, my brother, apakah gunanya if saudara-saudaraku, someone says he has faith, jika seseorang mengatakan bahwa ia mempunyai iman, but does not have works? padahal ia tidak mempunyai perbuatan. Can that faith save him?" Dapatkah iman itu menyelamatkan dia? In other words, faith must follow with action. Dalam kata lain, iman mesti diikuti oleh perbuatan. So faith basically, Iman pada dasarnya we must have action. mesti ada perbuatannya, tindakan. So we will just briefly learn about faith this morning. Dan pagi ini kita hanya belajar dengan ringkas arti iman. Our faith only in our Lord Jesus. Iman kita hanya kepada Tuhan Yesus. He is our hope. Dia adalah harapan kita. He is our confidence. Dia adalah keyakinan kita. It's like the Old Testament, the concept of faith. Seperti perjanjian lama, konsep iman, We must fear God. kita mesti takut akan Tuhan. We trust God for everything that we have. Kita percaya akan bergantung terus kepada Tuhan apa sahaja yang kita lalui, And obedient to God. dan mentaati Tuhan. So the second aspect that we want to explore further Aspek yang kedua yang kita ingin belajar lebih is the genuine love for the brothers and sisters. adalah kasih yang tulen bagi saudara-saudari. That's why Paul said just now, Oleh itu Paulus mengatakan, when he prayed, apabila dia he berdoa, thanked God for the faith of the people that meet in the house of Philemon, a small church, a house church. dia berterima kasih kerana iman jemaat yang kecil yang berkumpul di rumah Philemon. And the second aspect is the love for all believers in Christ. Perkara yang kedua yang dia bersyukur adalah kasih kasih tulen yang mereka ada untuk semua orang percaya. Remember during this time, Ingat pada masa ini, the Christian, orang Kristen, especially the Jews background, khasnya orang Yahudi yang berlatar belakang, they were persecuted for their faith by their brothers, their own people. mereka disiksakan oleh saudara mara mereka sendiri. Despite the difficulties that they have, Walaupun mereka menghadapi masalah, kesulitan, they put their faith in God, mereka letakkan iman mereka and they kepada show Tuhan. their faith by their love to their brothers and sisters. Dan mereka menunjukkan iman mereka melalui mengasihi saudara mara mereka. And in 1 Corinthians chapter 13 verse 1 to 7, 1 Korintus 13 ayat 1 sampai 7 mengatakan, in verse 3, ayat 3, if I give all I possess to the poor, dan sekalipun aku membagi-bagikan segala sesuatu ada padaku kepada yang miskin, give over my body to hardship, bahkan menyerahkan tubuhku untuk dibakar, that I may boast, supaya saya boleh bangga. but do not have love. Tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, And Paul said, I gain nothing. sedikit pun tidak ada faedahnya See how bagiku, important Paulus is kata. love in our Christian life. Kita lihat betapa pentingnya kasih di dalam hidup kita sebagai orang Kristen. Verse 4 to 7, Ayat 4 sampai 7 mengatakan, here he described what love is. dan di sini dia menerangkan apa itu
kasih. Love is patient. Kasih itu sabar. Love is kind. Kasih itu murah It hati. does not envy. Ia tidak It cemburu. does not boast. Dia tidak memegahkan It is diri not proud. dan tidak sombong. It does not dishonor others. Ia tidak melakukan yang tidak sopan dan tidak mencari keuntungan diri sendiri. It is not easily angered. Dia tidak pemarah It keeps no record of wrong. dan tidak menyimpan kesalahan orang lain. Love does not delight in evil. Kasih tidak bersukacita kerana ketidakadilan, But rejoice just with the truth. tetapi bersukacita dalam kebenaran. It always protects, Ia selalu menutupi, always trusts, selalu percaya, always hopes, selalu mengharapkan always perseveres. dan selalu menanggungkan segala sesuatu. And this is what Paul tells the Corinthians what loves means. Dan inilah yang Paulus terangkan kepada orang Korintus apa itu kasih. In the book of Luke, Dalam Lukas, our Lord Jesus gave an example, a parable of Good Samaritan. dan Tuhan Yesus telah memberi satu perumpamaan tentang seorang Samaritan yang baik. In Luke chapter 10 verse 30 to 37, Lukas 10:30 sampai 37 mengatakan, here it reads like this. dia kata begini, In reply, Jesus said, jawab Yesus, a man was going down from Jerusalem to Jericho. adalah seorang yang turun dari Yerusalem ke Yeriko. He was attacked by robbers. Ia jatuh ke tangan penyamun-penyamun They stripped him of his clothes, dan bukan saja merompangnya habis-habisan, Beat. tetapi juga memukulkannya, and went away, dan yang sesudah itu pergi meninggalkannya leaving him half dead. setengah mati. Then what happened? Kamu tahu apa yang terjadi? A priest happened to be going down the same road. Kebetulan ada seorang imam turun melalui jalan itu. When he saw the man, Ia melihat orang itu, then he passed on the other side of the road. tetapi ia melewatinya dari seberang So jalan. in other words, he just saw and leave him. Maksudnya dia hanya melihat dia dan dia lalu. So another Levite, Demikian juga seorang Lewi. you know, in the Old Testament, Dalam perjanjian lama, the Levites are the priests. orang Lewi ini adalah nabi. They are the one who serve God in the house of God. Mereka inilah yang melayani Tuhan di dalam rumah Tuhan. So when he came to the place and saw him, Ketika ia melihat orang itu, the same thing as the priest just now, he just walked through. seperti imam itu juga ia melewati dari seberang Verse jalan. 33 is very interesting. Ayat 33 itu adalah menarik. But a Samaritan as he traveled, Lalu datang seorang Samaria remember in yang sedang dalam perjalanan Jesus' time, masa Tuhan Yesus di dunia. the Jews and the non-Jews, the Gentiles, Orang Yahudi dan orang bukan Yahudi. the Jews look down on the Gentiles. Orang Yahudi memandang rendah kepada orang bukan orang Yahudi. But we see how his reaction to this man. Kita melihat orang Samaria ini, dia ini bukan orang Yahudi. As he traveled, Lalu datang seorang Maria yang sedang dalam perjalanan came where the man was. ke tempat itu, When he saw him, dan ketika ia melihat orang he itu, took pity on him. tergeraklah hatinya oleh belas He went to kasihan. him. Dia mendekati dia. His wound, Ia pergi kepadanya lalu membalut luka-lukanya. pouring on oil and wine. Sesudah ia menyiramnya dengan minyak dan anggur. Then he put the man on his own donkey, Kemudian ia menaikkan orang itu ke atas keledai tunggangannya sendiri, brought him to an inn, lalu membawanya ke tempat penginapan took care of him. dan merawatinya. The next day he took out 2 denarii Keesokan harinya ia menyerahkan 2 dinar and gave them to the innkeeper. kepada pemilik penginapan itu. Then he said,
Katanya, look after him. rawatlah dia. When I return, Dan jika kau belanjakan lebih dari ini, I will reimburse you for any extra expenses you have made. aku akan menggantinya waktu aku kembali. And then Jesus asked, Dan Tuhan Yesus bertanya, which of these three do you think was a neighbor to the man who fell into the hands of robbers? siapa di antara ketiga orang ini menurut pendapatmu adalah sesama manusia dari orang yang jatuh ke tangan penyamun itu? Then the expert Dan jawab orang in the, pakar itu, of the law replied, jawab, then he said, the one who had mercy on him. orang yang telah menunjukkan belas kasihan kepadanya. Jesus told him, Kata Yesus kepadanya, go and do likewise. pergilah dan perbuatlah demikian. This is exactly made Paul Ini yang Paulus katakan, thank God berterima kasih for kepada the Tuhan love of the Christian church in the worship in Philemon's house. Berterima kasih kepada hidup orang Kristen yang bertemu di rumah Filemon. They look after the neighbors. Mereka menjaga prihatin kepada jiran-jiran mereka. They look those who in need. Dan mereka memberi perhatian kepada orang ada keperluan. This is love. Ini adalah kasih. Basically, love comes from our faith in our Lord. Pada asasnya kasih kita datang daripada iman kita di dalam Yesus Kristus. Now I want to thank God, Saya ingin berterima kasih kepada Tuhan like Paul, seperti Paulus for all the generosity of our church people. kepada Tuhan kerana kemurahan hati semua anggota gereja kita. During this pandemic, Masa pandemik ini, there are people who were in trouble, ada orang yang menghadapi banyak who were masalah, in need. yang mempunyai keperluan. And when we put in the WhatsApp of BM members, Apabila kita masukkan di dalam WhatsApp anggota gereja so kita, many of you responded. ramai orang yang bertindak. For one example, one pastor, SIB pastor in Perak, Contohnya ada seorang gembala di Perak, he was suffering dia sakit of kidney. sakit kidney buat pinggang. And he needs some money Dia memerlukan uang to pay for the bills. untuk membayarkan bilnya. And it came to us. Dan mereka datang And then we put in the WhatsApp group. dan kita masukkannya dalam Anyone of you WhatsApp want kita. to contribute? Sesiapa yang ingin menyumbang, And then put your name there. sila tulis nama kamu. And a lot of you responded. Ramai kita yang bertindak And we sent the money. dan kita kirimkan uang itu. You know what happened after that? Kamu tahu apa terjadi pada itu? Other people responded also. Orang lain juga bertindak, But we were the front runners. tapi kitalah yang pertama. And then the second part, Yang kedua, we have received requests. kita juga menerima permintaan Our brothers and sisters, saudara-saudari kita, SIB people in Pitas, Sabah, saudara-saudari kita di SIB Pitas Sabah, they have problem with the food. mereka ada masalah, tak ada cukup makanan. So the pastors made a request. Dan gembala juga membuat satu permintaan. We took the initiative Kita juga bertindak and then asked the church people to help also. dan kita minta anggota gereja untuk membantu. And thank God, many of you responded. Puji Tuhan, ramai kita yang And bertindak. we send this love gift. Dan kita menghantarkan pemberian kasih ini. And then they said to us, Dan mereka membalaskan pada kita, including the SIB Pusat Sabah, bersama dengan SIB Pusat Sabah. especially from the Deputy President, Daripada Deputy Presiden kita di Sabah, send his
thanksgiving to us Berterima kasih kepada kita for our generosity. karena kemurahan hati kita. When our late sister Roslyn Wong, Dan juga waktu mendiang Roslyn Wong, somebody came to me. ada orang datang pada Why saya. not we support Sister Roslyn? Kenapa kita tidak bantukan saudari Roslyn? And many of you responded as well. Ramai juga kamu yang respon juga. And also the mission work in Laos. Dan pekerjaan missionary di Laos, One of them did not have the money to pay for rental. seorang daripada mereka tidak mempunyai wang untuk membayarkan sewa tempat And then tinggalnya. responded. Dan kita juga bertindak. And God bless. Dan Tuhan memberkati. So brothers and sisters, Saudara-saudari, this is faith. ini adalah iman. Because faith has to come with action. Iman mesti bersama dengan tindakan. The Bible said faith without action or works Alkitab mengatakan iman tanpa perbuatan is dead. adalah mati. And love is manifested in deeds or action. Dan kasih itu kita nyatakannya di dalam perbuatan. In 1 John chapter 3 verse 18 to 19. Dalam 1 Yohanes 3 ayat 18 sampai 19. Dear children, Anak-anakku, let not merely say that we love each other. marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan, Let us show the truth by our action. dengan lidah, tetapi dengan perbuatan dan dalam kebenaran. Our action will show that we belong to the truth. Demikianlah kita ketahui bahwa kita berasal dari kebenaran. So we will be confident when we stand before God. Demikian pula kita boleh menenangkan hati kita di hadapan Allah. In John chapter 13 verse 34 to 35. Yohanes 13:34 sampai 35. Jesus said, Tuhan Yesus katakan, love each other. Aku berikan perintah kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi, Just as I have loved you. sama seperti aku telah mengasihi kamu. Should you love each other? Demikian pula kamu harus saling Your mengasihi. love for one another will prove the world that you are my disciple. Dengan demikian semua orang akan tahu bahwa kamu adalah murid-muridku, yaitu jikalau kamu saling mengasihi. And this is the word from our Lord Jesus. Ini adalah firman daripada Tuhan He Yesus said a kita. new commandment. Dia mengatakan ini adalah perintah yang baru. Love one another. Kasihilah satu sama yang lain. Loves mean Kasih berarti it must follow with action. mesti diikuti dengan perbuatan. Like the Good Samaritan, Seperti orang Samaria yang baik itu. the priest, Imam the Levite dan orang Lewi was supposed to know the law of the Lord. yang tahu tentang undang-undang, But they just didn't bother about the poor guy. tetapi mereka tak ambil peduli tentang orang yang berkasihan itu. Came a Samaritan Datanglah seorang Samaria, and so concerned. dia memberi perhatian And then he took action. dan dia bertindak. And this is what Jesus Inilah yang Yesus make katakan, example. beri sebagai contoh. So finally, brothers and sisters, Untuk mengakhiri saudara-saudari, God loves those who have faith in Him. Tuhan mengasihi orang yang mempunyai iman di dalam Dia. In the Old Testament, we have in the book of Hebrew, Di dalam perjanjian Hebrew chapter 13, Ibrani 13 they talk about many people in the Old Testament who have faith in God. menerangkan beberapa orang dalam perjanjian lama yang percaya pada Tuhan. One is Abraham, Satu adalah Abraham, because of his faith in God, kerana imannya di dalam Tuhan, that we are children of God. bahwa kita adalah anak Allah Faith in God. yang ada iman di dalam Tuhan. So I just pray that Saya berdoa all of us semua kita
must examine our life. Selidikilah hati kita Is our masing-masing. faith genuine? Adakah iman kita itu tulen? Because the Bible said, Karena Alkitab mengatakan, faith is fear of God, iman adalah takut akan Tuhan, trust of God, percaya pada Tuhan, and obedient to God. dan taat kepada Tuhan. And with this solid faith, Dengan iman yang kukuh ini, I will believe that whatever circumstances that we have, saya percaya apa saja situasi yang kita lalui, God will be with us. Tuhan pasti akan bersama What kita. to say during this pandemic, Apalagi semasa pandemik ini. but we don't know how long it will last. Kita tidak tahu sampai bila dia But we akan. trust God Tetapi kita percaya for pada His Tuhan. protection upon us, Untuk pelindungannya atas kita. upon our works, Atas pekerjaan kita. and upon our family, Dan di atas keluarga kita. and our church members as a whole. Dan juga ahli gereja kita secara umumnya. Let us pray. Mari kita berdoa. Father, we thank you, Lord, for your word. We thank you, Father, that you are God. We put our trust in you, in the Lordship of our Lord Jesus Christ. We thank you, Lord, for your teaching, that faith is the fear of God, and trust in God, and obedience to your word. Father, where we have failed, we just ask this morning that you continue to show us to live genuine faith in you. We thank you for every members of CAC, wherever they are now, God. We ask, Father, you touch them. You mold them and build them. Those who are weak, you strengthen them. Those who are sick, you heal them. Those who have need, you provide for them. We thank you. We bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Now I would like to give us the church notice. Okey, saya akan beri pengumuman gereja For next Sunday, untuk minggu depan. the pre-recording service will start at 9 a.m. Kebaktian pre-recording akan mula pukul 9. So I just hope that all of you see your handphone, Dan saya harap semua kita tengok handphone kita. and we'll start 9 a.m. Kita akan mula pukul 9. As I said, this is our first attempt on using this recording thing. Ini adalah percubaan pertama kita tentang recording ini. As we go by, we will try to improve it. Dan kita harap kita akan improve. The second thing is Yang kedua adalah we especially the tithes and offering and seed giving. khasnya persepuluhan kita, persembahan dan juga benih. There are three ways that you can give your offering, tithe, and seeds to us. Ada 3 cara kamu boleh berikan persepuluhan, For those who- persembahan dan benih itu kepada kita. Those of you who are expert in online, Yang pakar dalam online banking itu, you can do it online banking. kamu boleh gunakan online banking. If not, you can do it on bank in. Kalau tidak, kamu hanya pergi ke bank dan bank in, masukkan dengan bank. Then the third one, you can send it to us in the house. Dan yang ketiga adalah kamu boleh hantar terus kepada rumah kami. So I just hope that we take note of this, Saya harap kita memberi perhatian kepada semua ini and for the glory of our Lord Jesus. untuk kemuliaan Tuhan Yesus kita. Thank you. Terima kasih. God bless you all. Tuhan berkati semua.